Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu kessú mozu loi aiccí. Allah zodi basai raikké hoilé kessú mozur uore hotá hoiyum. Aijjar tarík óibo de 23 tarík, 2 mac, 2025. Añára Rohingya koumottún matár mazé kessú no golér, bazi ókkol. Onora dhoilla bodhoilla hotábattára ókkol ar ói no ói endilla hotábattára ókkol onora honikiyé kessú hoibar agottún Rohingya koumor matár mazé kessú golér né, yiánoré añára ekká sai. Hon hotá buli hoilé, yiántun dui ek dinot de hóde 21 zonor, 21 zon hóde bálla. 21 zonor Bormar Min Aung Hlaing óite dóri nisor gín, nisottún 21 zonor arrest óiye. Arrest óibolla endilla ekkán giyói. Tóile iín ziín niki añára Rohingya koumor bútore baáre ikká dikká duñrer, ikká zai doroza baijjar, ikká zai doroza baijjar, itare górot zar, itare górot zar, gusto birani diyóre, durus kura di bát háibolla. Tóile ítara hoitó saádde, añára becá becí ham gorír, becá becí ham gorír, onora dua goró, añára muúntu aró ki gorí fari sai. Hás gorí añára Tungin gurúfor president buli hoór Tungin, Goppor Cáfor sele. Tóile endilla uggúa maincé íba nize karguzari diyé de fúinni. Endilla Min Aung Hlaing olla Warin Bairoi. Ontu Folostinor maa boinaindóre zulum gorédde yíanolla Israilor presidentoré giya goilló, honó kessú gorí no fare. Israiloré zeén niki ódode e musolmanottún baijjai baijjai bouta gara foijjé. Folostinor mazé baijjai baijjaiyoré bouta gara foijjé. Ze mairor e mair diyoré bodola, bouta gara foijjé. Tóile añára 20-21 zonolla giyóiye, yíanolla añára eñgúrore tali baijjai de. Añárar yíane hone kessú óibo, duniyaiye kessú gorí no dibo. Duniyaiye kessú gorí no dibo. Zetará niki tuáñra duñriyóre goijjó buli hoór, Allar kosom, iín tuáñrar mehénnotor dara óiye de noó. Iín Allaye sailé duniyair muúntu sobut gorí di fare. E tuáñra endilla, tuáñra, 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 tuáñra zulum goijjó, yían cíkar gorí diyé de, dahái diyé de. Hontaráre, onoráre dahái diyé de. Onoráre dahái diyé de, añára kudurut nái de, añára tarár nam dóriyoré, taráre, tuáñra endilla kosúr bon, endilla hoiyóre, gal fúçaiyóre, hoibólla añáráttu nái. Zetará niki bisarfoti duniyair uore, ítara fura koumor muúntu, fura duniyair muúntu dhíkalar gorí diyé de, foila cúrut Rohingya koumoré aziya jinosaid goijjé. Yar baade zaiyóre hontará hontará jinosaid goijjé de, goijjá. Iínoré dóri diyé. Dóri diyé ebar onoráttu ki gorá foribó? Aññí onoráttu sóli diyé. Onoráttu ki gorá foribó? Onoráre hoódde manúic iín, iín, iín goijjá. Dahái diba lage. Ya onoráttu mozbut óiyoré, dúil no ta fán goríyoré, dúiloré fán gorí, gasór fata no tá fán gorí larái gorí onorár dec onoráre loito hoódde. Éçe endilla óile añáráttu zodi larái gorí luwa foredde zodi óile, añára Iuróp kantrir mazé añára ICJ zair, Arjentinarot zair, folanat zair, dorsonat zair, eén hoói hoói añára zodi koumor muúntu aiyóre zodi dhoóñr dhoóñr lidaror dhek marile, honókka ham gorí faijjó né báiyain? Onoráttu ki hoór de ya, yar onoráttu hotá hoitó zuinno. Ispikar dóri éçe ICJ r kuthor bútore añárar dec añára mariyóre loiyum. Añáráre zendilla niki jenosaid goijjé, añára endilla gorí mariyóre añárar dec añára loiyum. ICJ r bútore tuáñra hoibáile tuáñráre hoiyum de añára lidar. Ar fura koume hoibó de ibá lidar. Ibá ham gorí faribó de. Ehór hotá tuáñráttu yían no neilibó kiyá? Tuáñra eén hoilé mottor tuáñráre Moge dóribo ar lomborot. Kiyá Mogore tuáñra banaiyó. Mogore tuáñra ape goijjó. Moge dóribo. Dór. Tiya 1 miliyan lo, ek fúça dó abas yían no dibi. Bon ói giyói né? Ar uggúa uiththé. Bormaiya dóijje. E endilla no hois. Dór tiya edún lo. Tui gúm zai ták, toré kiyó hoiyé né? Estop ói giyói né? Estop ói giyói. Éiba zodi tuáñra zodi duniyar zodi lub goijjó de zodi óile, lufe faf, fafe mittu. To tuáñra zodi faf goillé, ma bafe faf goillé, fuain dóro za. Yá yó ekkán duniyar roson, razaye faf goillé decóre dóre, pablike faf goillé manúic more. Yá yó añára zodi Ruáingga koumor bútore ziíne niki onoráre onora murubbi dabi gorór, onora zodi faf gorór de zodi óile, decóre faibó né fafe? Fura decóre fafe faiyé. Onorálla bóli. Yá onoráttun hondilla cúzuk, hondilla cúbida e abassán dite. Héen, añárar dec añára mariyóre, haçiyóre, dóriyóre loiyum. Añára honó Mog no sai, honó Bormar hókumotor fúañti no tákiyum, añárar decót añára tákiyum, añárar decót ma age óite, aziyattú 100 bosór age óite añárar decót ma hókumot accíl, baccái hókumot, musolmanor hókumot accíl, añárar dec añára loiyum. Ine tamaiya kúliyóre dahó tuáñra. Hotodinor lóti Ruáingga koumor hókumot accíl, hotodinor lóti Bormar hókumote kobza goijjé, hotodinor lóti Ruáingga koumore jenosaid gorá cúru goijjé, yiánoré tuáñra kúliyóre dahó. Ebar tuáñrattú larái gorá forer né no forer? Fura duniyaye hoibó de, dóro tuáñra larái goró goi. Larái gorí zaré ze mariyóre teli fare. Hondilla cúndoijja torika. Eçe yián loiyóre zodi itaráre bóle eén goríbo, eén goríbo, itará bóle endilla goijjé, iín tuáñráre dahái diyé de. Ó bekuf murubbi ókkol. Tuáñra Ruáingga koumor murubbi hoón no ni? Añárattú tuáñráre bekuf dhaha forer. Eé? Tuáñráre añárattú Yakub dhaha foredde eçé, tuáñráre bekuf kiyólla dhaha foredde? Hon hotáttu dhaha foredde tuáñráre? Tuáñrattú ehón, tuáñráre gal ki engoriyóre kúli dibo niki? Tuáñráre gal kúlibolla cúzuk gorí diyé no ni? Zetónor mazé abas yián diyé, e duniyán diyé, tuáñrattú, tuáñráre hoódde, tuáñrattú ki hoó foredde, tuáñrattú ki gorá foredde, añáráre hoó, eén hoódde, ó gada ókkol. Aziya koumor muúntu aiyóre yían fúnoodde, yían hoódde. Tuáñra hoódde beca-beci kúci óibo koum, eén né? Tuáñrattú abas tulá foredde yíanor mazé añárár hane fúni fán, añáráre tuáñra dahái diyó, acámi ókkol honní honní, yá iín acámi añára dóri aní diyúm. Añára baijjai baijjai, mari mari, iín añára tuáñrár muúntu aníyum. Eé, tuáñra maro. Tuáñra ano, tuáñrar acámi tuáñrattú ana foribó. Honikkiye loi zai no faribó. Tuáñrar asami tuáñrattú loi za foribó. Hanot dóri dóri. Sai tuáñra ek mac maro, fura koum ettefak óiyore, fura duniyai ma zedún niki Rohingyar murubbi ókkolor, iín beggúne ek abas diyore, ehón Arkanor bútore fura duniyar muúntu zibá niki dhígalar óiye. Añí uikká uikká tonzimor hotá no hoiyúm, fura Arkanor bútore zibá niki mujahed, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, fura duniyar muúntu dhígalar óiye né? Fura duniyaiye mani loiye né? Loiye to. Íbare tuáñra e hoór hotá hoilé, íbattú zedún niki fouji asé, edún beggún óile óibo, ar oinno fouji no laibo. Tuáñra zodi e hoór zodi ICJ kuthor mazé tuáñra zodi abas di faijjó de zodi óile, tuáñra ki óiyo? Montiri, fodán, endilla endilla óiyo goi. Ó Arakan Rohingya Salvation Armyr bútore zedún niki jan dibolla toiyari óiye, larái goríbolla toiyari óiye, iín larái gorí mariyóre tuáñrare macór bútore Arkanor ma border gariyóre dahái dibo. Manúic iín, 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 iín kobza gorí dóriyóre tuáñrar áte ma gosái dibo. Tuáñra hoór no ni, Bormáttu zai faribá, Bangladecóttu zai faribá, Saudi Arabottu zai faribá, ze honó decót tuáñra hoódde añára ai fari. Ai faro, tuáñrar áte ma gosái dite honó befar no. Arakan Rohingya Salvation Armyttún fura Arkanore giriyóre raikké hozone. Arakan Rohingya Salvation Armyr bútore onora zetozon kiyas goró, etozone. Mogor Arakan Rohingya Salvation Armyr bútore ze manúic ín asé, ze commander gín asé, e commander íne ekzone 1 lak toiyari goré. Ekzone 1 lak toiyari goré. E onorar Buddhist hókumot, onorar Teres Mog bagi, Min Aung Hlaingor Bormar hókumot, iínore ekzone 1 lak toiyari goré. Arakan Rohingya Salvation Armyr bútore ze commander gín asé. To onora aziya ICJ mazé e hotágan kiyólla hoi no faror, onorare suzuk diye de sulat. Onora kiyólla online ot aiyóre itarare en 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 goijjé bóle, en en goríbo bóle, bóle hoiyó de, tuáñra honó goijjé no, bóle hoiyó de. En no báiyain. Onoráttu, onora siyasot gorór, political gorór, onoráttu fúni añára kessú siyasot gorí, añára kessú analyze gorí. Tóile añára nize amma sai táki, sai tákiyóre onorár muúntu eéngorí aiyóre oñl di di dahái di diyóre onorár fua foré. Acá gorí de beggúne buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.